Yiwet nnuba s taqbaylit yettawḍen ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Laslama-nwen. Win isefren yettɣiman ɣef zzayla-s, deg lkar, deg tamacint, deg lbabur neɣ deg ṭṭayra, istufa ad imeyyez ayen i yettwali deg ubrid-is, ma mačči d netta inehṛen. Akken i ufiɣ deg ccher n mayu mi sɛeddaɣ 12 n yum deg tmurt n Lezzayer. Ḥkiɣ-awen ayagi ɣef aṭas n leḥwayeǧ i ẓriɣ, d medden mlileɣ si Marsilya armi d Lezzayer, Lburǧ Buɛrriǧ d Tazmalt. Ass-agi, bɣiɣ ad teddum yid-i deg ixemmimen-nwen, akken ad rekbeɣ deg tamacint ruḥeɣ si Tazmalt ɣer Lezzayer. Ad ilin kra deg-wen yessnen abrid-nni i t-isɛeddan acḥal. Akken sɛeddaɣ tmurt, ẓriɣ aṭas n leḥwayeǧ yuɣalen d lmital fell-i deg usfar ay ttafreɣ ɣer lǧennet. Amezwaru, ẓriɣ mačči kan timezduɣin ittubnan s lyajur d udɣaɣ, lameɛna ẓriɣ diɣen iqidunen deg-s zedɣen waɛraben, sefren akka d wakka, tebɛen lecɣal-nsen. Smektan-iyi iqidunen-nni belli ma nella d lmumnin n Ṛebbi d tidet, nella d iberraniyen, d imsafren ɣef lqaɛa. Nettqellib tamezduɣt nniḍen yesɛan lsas iǧehden, imi d Ṛebbi i tt-iqassen, i tt-ibnan. Ma yexṣer aqidun neɣ uxxam-nneɣ deg-s nezdeɣ ɣef lqaɛa, lmumnin n Ṛebbi n tidet sɛan deg igenni yiwen n lebni ilan sɣur Ṛebbi, yiwen uxxam n dayem, ur nettwaxdem ara s ifassen. Aql-aɣ akk d imsafren ɣef lqaɛa, ama d kunwi s Leqbayel, ama s wat leǧnas nniḍen. Lǧettat-nneɣ yettilin kan am iqidunen ad xeṣren yiwen wass. Wissen ma tesɛam tteḥqiq d timerjiwt ay sɛiɣ nekk iḥemmlen itebɛen Sidna Ɛisa, belli yiwen wass ma yexṣer aqidun n lǧetta-w, ad sɛuɣ tamezduɣt deg lǧennet. Imken mazal tettkellem kan ɣef wayen tebnam iman-nwen deg ddunit. Llan kra deg-wen ara yecfun ɣef lmital-nni d-yeḥka Sidna Ɛisa ɣef sin irgazen yebnan axxam iman-nsen. Yiwen yessers lsas ɣef uẓru, wayeḍ ɣef ṛṛmel. Aqidun yersen ɣef ṛṛmel ur yettaṭṭaf ara mi ara yewwet abeḥri yeqwan. Axxam ibnan ɣef uẓru ad ibedd ulamma tenhezz-d lqaɛa. Deg ddunit-agi mačči d yiwet ṣṣifa ubeḥri d zzelzla ikkaten ɣef bunadem yettnehzayen ddunit-is. Aɣilif, anezgum, lqella iṣurdiyen, lmut. Sidna Ɛisa yeqqar-aɣ-d deg wawal-is: "Aql-i ruḥeɣ ad awen-heggiɣ amkan deg lǧennet, ad n-uɣaleɣ ad ken-awiɣ ɣur-i. Ma tebnam fell-i, ulac ayen ara tugadem." Ihḍer-asen i wid yellan d lmumnin-ines. Dinna anida ihegga tamezduɣt fell-aɣ, ulac imeṭṭawen, lmut ur tettili wara maḍi, ur yettili la lḥazen, la leɛyaḍ, la leɛtab, imi leḥwayeǧ-nni llant kan n ddunit. Daymi win yetteklen ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg usefar-is deg ddunit, izmer ad yini: "Ma yexṣer aqidun neɣ axxam deg-s zedɣeɣ ɣef lqaɛa, sɛiɣ deg igenni yiwen n lebni ilan sɣur Ṛebbi, yiwen uxxam n dayem, ur nettwaxdem ara s ifassen." Akken qqimeɣ deg tamacint, ferẓeɣ deg ṭṭaq ayen ilan deg ubrid si Tazmalt ɣer Lezzayer, ẓriɣ deg yiwen umkan tmanya neɣ tesɛa tiɣrasin ɣef yiwet tiɣilt. Ulamma nesɛedda aṭas imukan ixlan deg ubrid anida ulac ṛṛbiɛa, ẓriɣ tiɣilt-nni tɣum s leḥcic d ijeǧǧigen ayen din. Tizizwa ttafgen akka d wakka, jebbdent tiẓeṭ seg ijeǧǧigen, ttuqament yis tamemt. Jemɛent imiren deg tiɣrasin-nsent i wass n ccetwa d ṭṭlam mi ulac ṭṭaqa tazegzawt. Tizizwa-nni ur ḥebbsent ara seg ṣṣbeḥ armi d lmeɣreb di lecɣal-nsent. Ṛebbi yefka-aɣ-d nekkni s lɛibad ddunit taxlaft deg-s ara nezdeɣ. Acu kan i tt-isxeṣren d bunadem d wayen i yesnulfuy. Acḥal medden ur neɛqel ara lxir d ccbiḥa Ṛebbi i sen-d-izzin. Ttqelliben akka d wakka, deg wayen i yettnulfuy bunadem, ad afen lefṛaḥ d ṣṣber. ur t-ttafen ara. Imiren ttilin d imeɣban iḥeznen ɣef lḥala-nsen. Acḥal i llan d ibexliyen ttɣiman bla lxedma, qqaren: "Iǧǧa-yi Ṛebbi deg tigellilt-iw." Aytmaten d yessetma, meyyzet tizizwa-nni d lxedma ay xedment. Segmi ara yeɛlem lefjer armi d lmeɣreb xeddment. Nutenti ur ttqellibent ara deg wayen yettnulfuy bunadem ad afen ayen ḥwaǧen i tilin-nsen. Jebden tiẓeṭ seg wayen i d-issers Ṛebbi deg ubrid-nsen. Ttarran tiẓeṭ-nni d tamemt, jemɛen-tt deg tiɣrasin-nsent, ad tt-afen mi ara d-tas ccetwa d wussan n ṭṭlam d ccer. Meyyzet tizizwa. Nutenti di lweqt mi tella tafat xeddment, jemɛent ayen ara ḥwaǧen i wussan n ṭṭlam, iwakken ur ttɣimant ara deg ccer. Ttaǧǧant ayen ur tent-yenfeɛ ara, jemɛen kan ayen i sent-ilezmen, ayen iẓiden, ayen imelḥen. Ṛebbi iqqar-awen iḍ-agi, aytmaten d yessetma, deg ddunit-nwen, ayen akk illan d tidet, ayen akk illan d lḥurma, ayen akk illan d lḥeqq, ayen akk iṣfan, ayen akk imelḥen, ayen akk illan d mechur lɛali, ayen akk illan d lfaḍel, i yuklalen aḥmed, ttxemmimet ɣef wayagi kan. Qelbet amezwaru ddula Ṛebbi d lḥeqq-is deg usfer-nwen. Jemɛet deg ulawen-nwen amekti lxir-is, dɣa cekkret-tt ɣef ubrid deg-s i ken-irafeq. Init s teḥqiq am Sidna Dawed: "Ay ẓidit imeslayen-ik a Ṛebbi deg wanar-iw, ẓidit akter n tamemt, akter n tin ittqiṭṭiren si tiḥadrin." Dɣa ad tebɣum imiren am tizizwa-nni, ad tekkrem, ad tceɣlem deg lefjer armi d lmeɣreb ɣef ddula Ṛebbi d lḥeqq-is. Akken i kan ara tafem lefraḥ d tiẓeṭ deg lweqt n ṭṭlam d ccer i d-ittasen ɣur-neɣ akk. Win iteddun d Ṛebbi deg ubrid igenni, atan ul-is dayem d lehna, d leḥsas iṣebber, di tawant icekker, imi Ṛebbi ur t-ittaǧǧa ara. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan, i win yumnen yis, ittaɣen awal-is. Cfiɣ deg useffer-nni di tamacint nesɛedda aṭas tiqenṭarin. Acu d taqenṭart ma mačči d ayen i yettɛeddayen bunadem nnig ucercur ara t-yawin lukan ad yekcem deg-s, ad tt-yesɛeddi ɣef uḍar. Nukni ilan d imsafren ɣer lǧennet, ila gar-aɣ d Ṛebbi acercur ibɣan ad aɣ-yawi ɣer texsart, d ddnub-nneɣ i aɣ-iferqen d Ṛebbi-nneɣ. Amek ara yesɛeddi bunadem aderbuz-nni? Llan wid ixeddmen lxir, ttẓallan, ttseddiqen, ttruḥun ɣer lḥiǧ. Qqaren: "Ncallah ad tekfu taqenṭart lḥasanat, ad aɣ-tessaweḍ ɣer laxert. Ncallah, ncallah." Lameɛna deg wawal-agi amseffer i t-yenṭeqen, isban-d ccek ilan deg wul-is. Ncallah. Lameɛna, wissen? Kunwi izedɣen deg lǧiha n Sidi Ɛic, imken tecfam aseggas-nni mi d-iḥamel wasif, armi d-iwwi taqenṭart-nni tameqqrant. Ulac imiren abrid si ara tɛeddi tamacint si Bni Manṣur ɣer Bgayet. Taqenṭart-nni annect-ili-tt, teqwa. Aṭas i tteklen fell-as, ad tebɛen abrid useffer-nsen. Lameɛna lweqt mi d-iḥamel wasif, taqenṭart-nni teqqers, texfa. Teqqers alaxaṭer txuṣ. Tettubna s ifassen n lɛibad ifennun. Wid itteklen ɣef lḥasanat-nsen, ad ten-sawḍen ɣer laxert, tteklen ɣef taqenṭart ittbanen amzun telha, teqwa. Lameɛna d taqenṭart ittubnan s tazmert n bunadem, ur nelli ara d tazmert ikemlen. Anwa d amrabeḍ ittẓallan, ur nettsufuɣ ara saɛa saɛa seg uqemmuc-is, mačči kan tiẓila d imeslayen lɛali, lameɛna rregmat d lekdeb diɣen? Anwa d afus n temɣart ittseddiqen, ur neggar ara saɛa saɛa iḥeckulen? Taqenṭart i d-ittuqam bunadem ad yaweḍ ɣer Ṛebbi txuṣ. Awal Ṛebbi issefhem-aɣ-d lecɣel mkul yiwen ad ittwakacef, ad t-id-isban wass lḥekma Ṛebbi. Mkul yiwen ad yerr lḥisab i Ṛebbi f iman-is. Mkul win ittarran lḥisab f iman-is ass-nni, ad yaf ixuṣ zdat Ṛebbi. Ass-nni ala d tazmert n Ṛebbi ara yekfun ad isellek bunadem. Ṛebbi yessefhem-aɣ-d leslak ur d-itekk ara seg-neɣ, mačči d lefɛul ara ɣ-iselken i wakken ula yiwen ur ittzuxxu deg iman-is. Leslak d tikci n Ṛebbi ittwafen s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ulac amsellek am Sidna Ɛisa, ula d yiwen, ula d yiwen. Win i d-yusan ɣer dagi a ɣ-imneɛ, ula d yiwen, ula d yiwen. Sidna Ɛisa iḥemmel-aɣ merra, a ɣ-irafeq ɣer igenwan. Ulac maḍi amsellek am netta, ula d yiwen, ula d yiwen. Win isefren deg tamacint ar Lezzayer, isefk-as ad isɛeddi taqenṭart n Lḥerrac. Amsefar ulama qqnent allen-is, ad issen mi ara iqerreb ɣer taqenṭart-nni, alaxaṭer asif sennig tettɛedday tfuḥ, d tazuliɣt. Asif aneggaru ara yesɛeddi amsefar ɣer lǧennet d asif n lmut, d asif ifuḥen, ay ttaggaden medden irkul. Ala d wid itteklen ɣef Ṛebbi, am Sidna Dawed. Netta yenna-d: "Ulama leḥḥuɣ deg iɣzer tili lmut, ur ttaggadeɣ ara lḥif, imi tettiliḍ yid-i a Ṛebbi." Dawed yesɛa laman deg win yennan: "Mi ara tɛeddiḍ aman, ad iliɣ yid-k. Mi ara tzegreḍ isaffen, ur k-setten ara, alaxaṭer lliɣ d ameslak-ik." Ameslak-nni i d-iceggeɛ Ṛebbi ɣer ddunit, yesɛedday imsafren itteklen fell-as nnig tazuliɣt n lmut, s laman, mebla lxuf. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Nekkini d ḥeggu d tudert, win yumnen yis-i ad yidir ulama yemmut." "Nekkini," i d-yenna, "ulama mmuteɣ, aql-i ddreɣ seg lqurun ɣer lqurun, sɛiɣ tisura n lmut, d tamezduɣt n lmegtin." Win itteklen ɣef Sidna Ɛisa i leslak, yezmer ad yini s ttaḥqiq: "A lmut, anida tella tisiqest-im?" Tisiqest n lmut d ddnub. Lameɛna, lḥemdullah, s lmut i yemmut Sidna Ɛisa ɣef ddnub, ɣef ddnub-ik kečč, d ddnub-im kemmini, tzemreḍ s ttukla fell-as ad tesɛuḍ aɣlab, ad tawḍeḍ ɣer ddula igenwen, amkan-nni ɣer mazal tṣefreḍ iḍ-agi. Qbel leslak-nni n Sidna Ɛisa tura. Aql-aɣ akk d imsafren deg ddunit, neḥwaǧ akk lkaɣeḍ ara ɣ-yesfehmen abrid ara netbeɛ. Bɣiɣ ad awen-ceggɛeɣ yiwet tektabt ittusemman Le Chemin qui monte. Ma tebɣam ihi Le Chemin qui monte, ketbet i lɛelwan-agi. Lexbar n lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ncallah teddmem stylo, ihi tura ketbet lɛelwan-nneɣ. Nnuba Lexbar n lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Wissen ma tbeddlem ssaɛa deg tmurt. Ma tbeddlem, cfut, nnuba-agi ad tili lǧemɛa i d-iteddun ɣef 9:15 deg yiḍ deg Lezzayer, ɣef 10:15 deg yiḍ deg Fransa. Lameɛna tella nnuba nniḍen azekka tameddit ɣef lweqt tin n yiḍ-agi. Ma tbeddlem ssaɛa, ad tili ɣef 9:15 deg yiḍ deg Lezzayer, ɣef 10:15 deg yiḍ deg Fransa, am tin yiḍ-agi. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. D ayen ihi, ddurt i d-iteddun ad nkemmel lehdur ɣef usefar ay sefreɣ deg tmurt. Ad nkemmel s wayen ẓriɣ deg temdint n Lezzayer. Beslama, Ṛebbi ad iɛin deg wayen yeɛnan tikli-nwen ddurt-agi zdat-wen.